Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk sahabat petualang Homestay Rawa, sore hari ini kita akan ikat burung kuak. Mudah-mudahan mendapatkan rezeki. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Mudah-mudahan yang subscribe diberikan kemurahan rezeki dan dijauhkan dari bala. Nah, sore hari ini kita akan masang makai raci. Nah, kita akan masang di sini. Mudah-mudahan bisa menghibur.